dang a bei ngeilou itna, hia leh tang an bang ki-itna hi. Itna in doh zou a, itna in ngak zou a, itna vangtui bang kikawmna hi. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khankung khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Tungsian mangsim thusa, lia leh tang kigawmte, na sakmel uh ka muh chiangin, tungchiang vangkhua nuam a, Khrist toh tui bang gawm ding, mel hon musak hai bang hong ngaklah sa. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khankung khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Toupa na min sial a, lia leh tang kigawmte, nangmah min thupina hi hen la. Innkuan sung khanna ding, saptuam sung khanna ding, nangman amaute vualzawl in aw. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khankung khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khankung khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Pathian gawmsa. Leitung piantung a kipan Pathian in amau numei leh pasal a siam hi. Huai thu ziakin pasal in a nu leh a pa a paisan ding a, a zi a len tinten ding. Huchiin a nih un sa khat a hong hita ding ua, nih ahi nawn ta kei ua, sa khat a hong hi zaw ta uh. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen. Toupa'n a thu i simte thakin theisiam dingin i tan a vualzawl hen la. Kitenna hi Pathian hoihsak ana hi ahi chih kha masa in phawk dia. Huai a omzia bel Genesis bung 2 chang 18 khawng ah leh, pasal amah kia om hoih kei, ana chi a. Huai amah kia ana chi a, hileleng kitenna ahih chiangin i tua ah pumkhat ahi a hon chi a. Hiai omzia bel khat leh khat i pul leh khat mah a suak a, nih hilou in khat hong hita ahi uh chih kha a hon gen a. Hiai omzia tak bel Korinth khak khatna bung 7 chang 4 bang ah i et leh, pasal in amah tungah, amah sapum tungah thu a nei kei a, a zi in thu a nei. Huchi mah bangin hi, zi in leng amah tungah, amah pumpi tungah thu a nei kei a, a pasal in a nei zaw, ana chi a. Hiai omzia bel hi pumkhat ahihna a hon taklang mahmah mai a. Hiai bang ahihna kha Malaki bung 2 chang 15 bang ah, hiai a mi nih pumkhat a hong suahna uh a tup chu Pathian in mihingte a bawl tungin i hong pung unla leitung luah dim un chi'n vualzawlna ana pia a. Huai a vualzawlna piak pen kha a hong om theih zel nangin hi, numei leh pasal kha ana gawm a, hiai kha pumkhat a hong suah chiang un i, amau apat a Pathian vualzawlna amah bang, amah bat pia siam te'n hi khovel luah dim ding a, a pungsakna ding a vanzat a hong hi ua. Huai ahi amah lau mi chi suang ding a zong ahi, ana chi a. Huaiziakin hi amah lau mi chi suang ding a a hon a zonna ah, hiai ah numei leh pasal a hon gawmna hi, tua bang ding a, a deih a tup tuni a kiteng dingte'n hi mi hampha, Pathian vualzawlna tang na hi uh chih kha phawk mahmah poimoh a. Pathian in hi kitenna a bawl chiangin hi tup leh ngim kichian tak neih manin, tua a tup a ngimte hi Israel tate bangin hi ana palsiatna tamtak ana om a. Huchi ziakin Malaki bang ah hi taina ana thuak lou a. Huaiziakin hi na tuailai zi tungah na lepchiah ahi. Tuailai zi tungah lepchiah, hiai lepchiahna kha nei hetlou a. A nuam a haksa i pal hun ah hon gawmtu Pathian ahihna phawk a. Tuni a kiteng ding a kizou dimdem a, nou a kiteng dingte hitaleh, nu leh pate hitaleh, innsung dongta hitaleh, kizou tak leh kituak tak a hih, ahih toh kiton in hi. Khatveivei hichibang a Pathian dan siangthou a kitenna, kikhenna bang a hong om zel a. Hithei mahmah lou ahi, kizou dimdem ka hi chih khong i paulap ahi sek a. Huaiziak pumkhat kha kikhen theilou, i kitenna leng kha kizou dimdem hihna ah, i damsung ni teng a kha kikhen lou himhim ding. Huaiziakin Pathian in hi, na kitenna uh kha, mi tengteng lak ah kitenna tuh pahtawi nawn hen a chi a. Hiai kha damsung daih ding, kikhen lou ding, Pathian hoihsak semsuah i hih tak manin hi, amah deihdan leh amah hoihsak dan a lampi kha i zuih poimoh ahi. Huaiziakin hi, tuni a kiteng dingte, Theihpihtute leh mipi hiai kitenna uap a theihpih dinga hongpaite tengteng in leng a thakin phawk in hi. Hiai hi poimoh ahihna kha thei in, tuni kitenna i saina di tungtawn ah Pathian thupina tanga, eite laka vualzawlna tam sem hong tun i deih a. Huaiziakin i hiai kitenna toh kisai ah numei lam ah hitaleh, pasal lam ah hitaleh, saptuam ah hichi khachi chih bangmah a om kei a. Huaiziakin i tua panin i koi a kua a kua tuni a kiteng dite tungtang ah bang lam peuh ah kamsim tawntung dingin i kingen in Toupa min i kizasak ahi. Thumna i nei dia, huchiin hi kitenna i sai zui di. Itna leh zangaihna toh hon kem a, hon nase lou a, hon taisan lou ka Pa Pathian. Tuni a unaute K. Siamthianmuang leh unaunu Mary Niangtulkimte kitenna dinga lam tuamtuam ah hia omte tengteng, buaina leh haksatna bangmah omlou a, tuni a hiai sai thei ding dinmun tan ah Toupa na hon pi kai tak manin na kipahthu gen in thupina a thakin nang ka hon pia uh ahi. Hiai kitenna Toupa nangmah mah ka lak uah hong tel a, ka ma toh na hon pia, na hon lamkai a, nangmah min thupina leh nangmah deihdan taka kizel leh fel taka bangkim sai thei dingin ka hun ka vaite tengteng uh na hehpihna khut ah hon kemsak in. Leh hiai kitenna hi Toupa nangmah man na hon vualzawlsak ngen in Jesu Khrist min in na kiang kong thum hi. Amen. Chi leh kipahhuai a, tuni a, tun hi nupa om ding nei ta ua, hiai nupa hihna in hi tanvou kipahna leh lungdamna a hon tun mahmah ding a, hiai toh kigun mah in mohpuakna leng hon tun ding ahi chih kha na phawk uh ka hon deih a. Hiai nupa hihna pen kha ki-itna leh kitheihsiam tuahna kinga lian mahmah mai a. A diakin Toupa Jesu Khrist na itna uh leh amah na kipiakna uah kitenna hi Pathian seh ahi chih kha chiklai peuh a kha na phawk gige uh kha leng ka hon deihsak ahi. A chih leh tuni kichiamna i chiam a nei dia. A masan kha pasal ka hon dong masa dia. A chih leh nang K. Siamthianmuang, Pathian leh mipite theihpih in, hiai a unaunu Mary Niangtulkim Pathian dan bangin zi in na nei nuam taktak na maw? Hi, ka nei nuam. Na damsung teng ama ding kia kipia in, a nuam leh haksa ah, chidam leh chinat ah leng deihthoh in na it tawntung na ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Chih leh, hiai banah numei pen dong dia. A chih leh nang Mary Niangtulkim, Pathian leh mipite theihpih in, hiai unaupa K. Siamthianmuang Pathian dan bangin pasal in na nei nuam taktak na maw? Hi, ka nei nuam. Na damsung teng ama ding kia kipia in, a nuam leh haksa ah, chidam leh chinat ah leng deihthoh in na it tawntung na ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Kipahhuai leh. Chih leh na khut taklam hong kilen un lan. Ka chihna nungnung hon sawl leh. Muang nang hon zui masa. Oh. Kei. Kei. K. Siamthianmuang in. K. Siamthianmuang in. Nang. Nang. Mary. Mary. Niangtulkim. Niangtulkim. I nih a. I nih a. I damkhawm sung teng. I damkhawm sung teng. Deihthoh leh. Deihthoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Zi in. Zi in. Kon nei a. Kon nei a. Ka muanhuaina. Ka muanhuaina. Thu kon chiam hi. Thu kon chiam hi. Kipahhuai le. Chih leh kim nang le. Kei. Kei. Mary. Mary. Niangtulkim in. Niangtulkim in. Nang. Nang. Siamthianmuang. Siamthianmuang. I nih a. I nih a. I damkhawm sung teng. I damkhawm sung teng. Deihthoh leh. Deihthoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Pasal in. Pasal in. Kon nei a. Kon nei a. Ka muanhuaina. Ka muanhuaina. Thu kon chiam hi. Thu kon chiam hi. Kikhauh a. A chih leh nang kei Siamthianmuang, na thuchiam a na muanhuaina leh na chihtakna leh na leitung neih leh lam toh Mary Niangtulkim na kitenpih chih chiamteh dan na zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak a le. Ka chihna nung bang zui nawn a. Nang. Nang. Mary. Mary. Niangtulkim. Niangtulkim. Kon itna. Kon itna. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Kon kitenpihna. Kon kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina leh. Ka muanhuaina leh. Chihtakna leh. Chihtakna leh. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Kon kitenpih. Kon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Chih leh. A ban ah, nang Mary Niangtulkim, na thuchiam a na muanhuaina leh na chihtakna leh na leitung neih leh lam toh kei Siamthianmuang na kitenpih chih chiamtehna in na zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak a le. Chihna nung nung zui a le. Nang. Nang. Kei Siamthianmuang. Kei Siamthianmuang. Kon itna. Kon itna. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Kon kitenpihna. Kon kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina leh. Ka muanhuaina leh. Chihtakna leh. Chihtakna leh. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Kon kitenpih. Kon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Na khut taklam hong kilen ua le. Mipite'n a hithei leh amen hon na chihpih leu te aw. Khenaute, kei Siamthianmuang leh Mary Niangtulkimte, Pathian leh theihpihmite mai ah Pathian dan banga kitenna thuchiam a chiamtak ziak un, Pathian seh bang leh gamsung dan zuiin, tua kipanin sihna in a khen masiah nupa na hita uh chih Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka puak ahi. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihingin khen kei hen. Amen. Mipite ka hon chial nawn dia, nou a ginglon amaute dinga deihsak bangbang vualzawlna, a ginglon thumna na na deihsak ding ua, ken a gingin amaute din thumna kon nei dia le. Hon it, hon nusia lou a hon taisan lou ka Pa Pathian, tuni'n nangmah deihlam ahih toh kitontonin, hiai unaute, kei Siamthianmuang leh unaunu Mary Niangtulkimte, tuni amau kam ngeingei ah leh kichiamna te nei a, nangmah min a nupa ahi ta uh chih puankhiat theih a om tak manin, na kiang ah thugen in thupina Toupa nang ka hon pia uh ahi. A damsung ni tengteng ua hiai ah a chi omte chi hoih chi pha hon suahsak a, tusuan tasuan ah phungching taka hong om thei dingin, tuabang na vualzawlna amaute tungah hon tun mahmah lechin, chi'n tuabang na vualzawlna amaute adin ka hon ngetsak ahi. Hiai banah Toupa, amaute mahmah leng hi, hiai khovel ah amau nupa kal ah te suksia thei thil tuamtuamte lakah te, a sapum uh hihna thei, hihse thei tuamtuam lakah te, khuhna bei nang a lu toh hum a, a nungam a, a ziat a vei uah khiang a, na itna leh na lainatna na daikaih tawntung, na daikaih tawntung deih in, tua din na hehpihna khut hat muanhuai amaute ka hon kemsak ahi. Amaute a sep a bawlna uah, a giahna mun uah te, a lupna mun uah te, a khosakna mun uah te Toupa, nangmah mai lam bangkim ah, haksatna tellou na van vualzawlna leh na lei vualzawlna toh na vuk a, huchia Christian innkuan hoihtak hon tungkhe thei dingin, tuabang dingin na kha thopna leh lamkaihna amaute adin ngetsak in, tuabang na vualzawlna amaute adin ka hon ngetsak ahi. Tuni'n Toupa, amaute hiai tan a pi nangmah na hih toh kiton in, lam bangkim ah Toupa, amaute amah toh na pia, na lamkai a, a innsungte uh ading a Toupa, midangte ading, a innkuanpihte ading a vualzawlna, midangte ading a na vualzawlna nak vanzat manphatak na hon suahsak leng din amaute adin ka hon thumsak. Huchia amaute nupa khan kithul hi a, lungkimna toh kithuah damsawtna te'n Toupa amaute na vualzawlna tun mahmah lechin, chi'n tuabang na vualzawlna amaute adin ka hon ngetsak ahi. Tuni'n noute nupa hi ding a hon gawm a, lam bangkim a hiai tan a hon mapi i Pa Pathian leh Tapa Jesu Khrist kiangah thupina, pahtawina leh minletna tengteng khuksak in om hen la, na mabante uah a tup a gel bangtak noute tungah tangtung thei dingin, na tungah i Pa Pathian itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna, a Kha Siangthou lamkaihna leh ompihna deihomtak mai, tua pan na tungah ni bang a tangin hon ompih tawntung ta hen. Amen. Tuni hiai ah kitenna certificate a suai kai dingin kha, hi a pasal leh a numei ka hon chi dia, hiaite na nih un hong kizui lan, hiai ah na suai hong kai dingin kha ka hon sam ahi. Tuna banah pasal theihpihtu hi'n, mou theihpihtu hitaleh hiai lama na theihpihna suai hong kai dingin kha ka hon sam ahi. Thank you. Certificate simkhiatna kon nei di. Evangelical Baptist Convention a kitenna certificate. Hiai lai a nuai a gingtu pasal leh numei kitenna siangthou in a kigawm ta uh chih genna piak ahi. Pasal min Siamthianmuang, pa min K. Tualkhokai, nu min Phamta Nu Thangpar, omna Bethel Area, Dorcas Veng, New Lamka. Numei min Mary Niangtulkim, pam in Upa G. M. Ginkholian, nu min Zamngaihniang, Vengnuam South, New Lamka. Ahi a, a pasal in suai kai a, a numei in leng suai kai a. Theihpihtu Benjamin Tonsing, pasal theihpihtu, amah leng suai kai a. Numei theihpihtu Nianghaulun, amah leng theihpihna suai a kai. Kiten ni, ni 9, kha 12, 2022. Kitenna mun, EBCC Church, Dorcas Veng. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen, Matthai bung 19 chang 6. Kitengsaktu Pastor D. Kamchinmang ahi. Tuni hiai kha i saptuam in kha, tuni in i saptuam dan siangthou in na kiteng ta uh chihna taklatna ding a saptuam in hi kitenna certificate a bawl uh, i saptuam sik leh tang in hi ken ka hon pe khia ahi. Toupa'n hon vualzawl hen la. I program kha a ban ah i pai dia. Tuin hi i sehtuam hun ah TBUC apan bang, huai ban ah BDC apan bang, huai ban ah BYF apan bang, a banban a hong kizom ding hi noute ka hon sam ahi. Tuni a i unaute, K. Siamthianmuang leh unaunu Mary Niangtulkim te kitenna uap ding leh theihpihtu ding a hong pai saptuam mipi leh mun tuamtuam apan hong paite tengteng, na vek un a saptuam sik in a chibai ka hon buk masa hi. Mihingte lemgelna kimlou tak himahleh Pathian in hun hoih hun pha hon bawlsak in, a bul akipan a buaina omlou in a hon tangtung sak a, i unaute kitenna ding, nu leh pate, inndongtate kihoukhawm a, a lemsakna bang un a saptuam a ngetna hon piak dungzui in a, saptuam in a theihsakna hun bangtan hiam in a bawl nung in, buaina bangmah omlou in a tu zingkal in pastor tungtawn in a hiai kitennate hi sep buching thei a hong om man in a, Pathian hon pina thupi i sa a, a masa in Pathian tungah kipahthu i gen nawn ahi. Huan a hiai bang program hong kisai theihna ding a, i unaute'n a Pathian zahtak kawm a, Khristian ahihnate uh phawk in a, saptuam in Khristiante zuih ding a kitenna dan ana bawlte nelhsiah mai lou in a, hiai sem buching ding a lungsim tup leh ngim ana nei a, tuni a a hong om ziak un a hichibang program zang thei man in a i unaute leng phat tham i sa, amaute tungah leng kipahthu i gen nawn ahi. Mihingte a ding a hun poimoh mahmah pian hun, tua ban ah hichibang zi leh pasal a kineih hun, tua ban ah sih hun, hunpi poimoh mahmah thum omte lak ah khen tampite'n a hichibang kitennate hi mipi theihpih ahihkeileh saptuam in kipahpih theih mang lou ding a program ana sai tampi om lai in a, i unaute'n hi tuni in Khristian innkuan bawlna ding a i bulpatna ding a poimoh mahmah leh hi, hiai bang dan siangthou kitenna hon nei uh hi tuni in a saptuam in kipahpih petmah, saptuam in a kipahthu i gen ahi. A kitenna uh leh tuni a unaupa Siamthianmuang in a Khristian dan a koppih a neih kipahpihna in saptuam in a singpi ana ki-awm a, huai hi i kitenna program i zoh chiang a innkong ah i dawn chiat ding a, hiai dawn lou kuamah pai lou ding in a i kingen ahi. Tua ban ah a kitenna leh unaupa zi neihna kipahpih etsakna in a saptuam min in a saptuam sik in a dangka 3000 ka hon pe ding a, huai tuh kei hun zohna hong hi ding ahi. Tuni in i unaute kitenna i Toupa'n vualzawl hen la, nupa hinkhua hon zatna ding uah ta leh tu leh ta vualzawlna tampi nei a, Pathian a ding a zattak mi muanhuai suangkhia nu leh pa hong hi tou le uh chih saptuam sik in deihsak thu i khak ahi. Hun bangtan hiam paita a, hiai kitenna program kibawlte Pathian in hon hih tangtung sak a, a masa in Pathian tungah kipahthu ka gen a, huai banah tuni a Muang leh Kim kitenna Leitung a dam sung ua ding a, a theih phak pen uh, a ni thupi ni uh zang ding a hong paikhawmte tengteng, i Toupa Jesu Khrist min leh Dorcas Veng a om nute tengteng sik leh tang in chibai ka hon buk ahi. Ka kipak pen mah ua kou nute leng ka kipahpih ua, a tuailai hunte uh kikem siangthou a, kitenna siangthou hon hih buching ta ua, ka kipahpih pen mah ua. Huai ka kipahpihna uh etsakna in Laisiangthou ka piak sek uh ahi a, tulai in om kei a, biakna la leh Pathian ngaih la kigawm, huai ka hon pe di ua, a sum in 1000 toh ka hon thuah di ua. Huai ka kipahpihna uh, ka hihlatna uh hi ding a, hiai thu, hiai la in a lungzin a mangbat hun ua panpihtu muanhuai hi zel leh chih ka deihsak thu leh ka hon kak a. Nupa nuamsa, nupa lohching hong hi uh leng ka deihsak ua, huai ding in amau leng a hinkhua uah, nupa hinkhua hon zat na ding uah, Pathian lau kawm a hon zat uh ka deihsak ua, hiai teng ka hon gen di a, tu in nute tengteng sik leh tang in ken piakkhiakna ka hon nei ding. Pathian in thupina tang hen. Tuni'n a i Muang leh Mary kitenna, BYF tuailaite sik leh tang a, tuailai tengteng sik leh tang a dia hong ding ka hi a. Tuni'n a sanggamte Muang leh Mary in a saptuam dan zahtak a kitenna hon sawm theih ziak un a, a tuailaipihten kipahpih lua ka hih ziak un a, thilpiak ka na hih zel uh mah bang in a, huai thilpiakte ka hon pe ding ua, nungakte'n den chiang in a, pak hi hon oksak ding ua, huai zoh chiang la pawl in hon zou dia, hichia ka hun hon zou di ka hi. Muang tanchin tomchik in a kon gen zek dia, tuailai lak a a kihelkhakna, chih taktak in a, a pau tam lua leh hi tuan kei a, mi pawl lim lua leng ahi tuan kei a, hileleh a omna munmun a a poimoh pen tak hih kha geihgeih theite ahi a. Ka chihna san bel, kikhopna chiang in a, kikhop chiang in a, ushers te ahihkeileh la pawl ah te ana kihel a. Sepaih a lut ma bang in a tuailaite'n ka na zang manpha ua. Na tang khawng, blanket sawp khawng ahihkeileh thil tuamtuam a kihih chiang in a, a kuan tam pen lawi ahi gige a. Huai chiang in a, tu'n a sepaih hong lut khit nung in leh, tuailaite lak a project panpihna di hiam ahihkeileh tuailaite'n nasep chiang a di refreshment khawng hon si gigete lak a khat ahih ziak in a, tuailaite'n ka phattuampih mahmah uh chih tuni'n a hiai hun lemtang lai in a mipi mai ah kon zasak a. Huai ban ah, hiai ah, a omna peuh ah tua nupa hong hita ding ahihna uah tuailai tengteng in ka deihsakna uh ahihleh, a omna peuh ah Pathian Kha Siangthou in ompih hen la, a omna uh mun siangthou, Pathian a dia, Pathian in a hih siangthou sate a hih theihna ding in a, Pathian in a vualzawlnate toh amaute ompih leh chih kha tuailaite'n ka deihsak uh thu kha ahi. Hiai ah thilpiak kei hon tawi memento, simkhiakna kon nei dia, ka hon pe khe dia, huai chia pak hi toh la pawl in hon zui ngal ding. Evangelical Baptist Convention Church, Baptist Youth Fellowship, Dorcas Veng, New Lamka, Lamka South Division. Pathian leh theihpih mite mai a Christian dan a kitenna tungtawn a nupa na hong suahna uh kipahpihna in hiai memento ka hon pia uhi. Na damsung nite uah kitenna thuchiam a ginom ding leh khalam leh salam a vualzawlnate tang dingin Toupa'n hon ompih ta hen. Amen. BYF sik leh tang in a, Chairman Khamkhansiam leh Secretary Thuamlallian in suai a kai hi. Moute'n a dingsak uh hen la, thilpiak kon pe di. Pak hi uh sahna in hon zui dia, a zoh la pawl. Hiai teng a ka hun hon zou di ka hi uh. sei tuam hunte lamzang takin i zang zou thei a. Tuni mou nei lamte bang hiam gen nop a neih leh amau hun i pe dia. Tua zoh chiangin i a numei lamte chi dia. A te leh gen nop a neih uleh hun i pe di. Amau hong kizom di uh. Tuni'n hun hoihtak hon pia i biak Pathian tungah kipahthu ka gen masa a. Huaiziak, huai chih bang a hiai kitenna hong uap dia hong pai, a gamla a nai a hong pai khawm tengteng i Toupa Jesu Khrist minin i na chibai ka hon buk hi. Tua hiai local ten kon ngetna bangbang ua hon pomsak a, hiai kitenna hun hoih hun manpha hon pia. Huai banah, tua chih bang a sum bang hon pia ua, huai banah, singpi bang hon hawmsak ua. Huaite local te tungah leh kipahthu ka hon gen a. Huai banah, hiai hun hon buchingsak a, hon lohchingsak i pastor pa tungah leh kipahthu ka hon gen a. Huai banah Dorkate hi, tuailaite hi leh uleh, hiai hon kitenna thupi taka na hon uap ua, non kep ziak un kipak pen mah kipahthu hon gen ka hi. Huai banah tua inn lam bang a leh hihtheih leh sun nung dak 1 in a, inn lam ah program ka hi ua, huai ankuang sawk khawm leng ka chi ua. Huai ah sun nung dak 1 di ahi a, huai ah i saptuam leh hiai a kitenna hong uap a hong pai khawm tengteng, huai inn lam program a hong uap chiat dingin ka hon chial a. Huai san a, tua dan a ka chih bang ankuang sawk khawm a hong uap a, hiai a hong pai tengteng in kha nong uappih uh ka hon ngen a. Tua ka chih bang hiai hun a i zatna ah Pathian in hun hoihtak hon pia, i biak Pathian tungah kipahthu ka gen a, hi zah in kon zom di. Lamzang takin i bangkim zou thei di dinmun in i om ta a. A dik om, a tang omte tengteng ah Pathian thupina tang inla, tuni a kitengte hintheihpihtu hileh uaptu tengteng adin hi a vualzawlna om tun inla, hihkhelh bawlkhelh khak, Pathian lungtutlouhna banghiam a om zenzen leh, eite a zahngaihna, khamngaihna i ngen ahi. Van zahngaihna mangpepa tunga tung, lei leh van leh tuipi leh a sunga thil om tengteng siamtu, ka biak uh, ka bel uh Pa Pathian, na hehpihna, na zahngaihna, na saptuamte tungah na hon tun zel a, tuni'n ka unaute uh, tuailaite, Siamthianmuang leh Mary Ngaitunkim, kitenna dinga hun bangtan hiam a, huan a Christian hinkhua tawisang dingin Pa Pathian itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna, Tu leh tangtawnin na vek ua tungah ni bang a tangin hong om zel ta hen. Amen.